To lalo lasi ilitum chori ri un-e ilitum dak hamphang asong mate ilitum la hili ke-ot asong ilitum Karbi Anglong hamphang aphan kemesen nangji pu alangtum viphik mate inglit ingphat pen alangtum kachesong pen pet pusitame alanglitum aphan sitame choro re un-e alanglitum labangso kachesong pen ajoine si non puthot ilitum dak lamdon kachetok pen mate la MoS kachetok pen sitame penang an ilitum Karbi Anglong nihang nijang Karbi Anglong aphan akerap mate akachingthur asai sitame kedengpon dopiklo, lasi sitame isilo, lasi laso alamdon kachetok lapen laso alam amonsam kevan labangke ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choro re un-e. Lason thakthaksi ilitum ladak ilitum Karbi arat aphan nangkachesongpi alangtum dak inglong kedo alangtum inglit ingphat amek janglongle, ano janglongle, ahem arit che-o si alanglitum Karbi Anglong ansose keklar nangji pu pensi alangtum sitame chesongponlo. Lasi laso kachesong angthek abangke non ilitum sitame ma nanglitum sitame thekponlonglo. Lasi penang an lasi laso kachesong angthek abangke non laso adelong mate laso kacheleng atovar sitame laso isilo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong along dopiklang. Lason ilitum dak song throk pen alangtum kachetok, lamdon kachetok pen la kachingthur an asai kedengpon. Lasi lason thakthaksi ilitum puthot angko kaprek kaprek prekjam havar along kachingthurpon mate la kacheleng atovar pen, jasemet kacheleng atovar pen chenglok kaprek kaprek prekjam kachingthur ason amu sitame nelitum nangpaklangponji aphansi nelitum angko puthot bor-iponthupo.